Afrobeat do ano. Ave Maria, Traquinos. Go Low, June Freedom featuring Georgie e Los Jr. Kafi Kansabi, Neina e Los Jr. Malibu, Jocelyn featuring MC Acondize. Nha Preta, Hélio Batalha featuring Gari. Siki Siki, Lisandro Cuxi. E o vencedor é. Ave Maria. Traquinos. Este é o primeiro troféu de Traquinos, que já mereceu 5 nomeações para os CVMA. Ave Maria é o Afrobeat do ano. Yo, no konxe dizembru dentu Kabu Verdi na matu na festa di Matagal Pousadu na kantu mi txeka-l di lonji ta spen disfarsadu i ta da-m sinal Sen medu N prosima manka na se ladu Se nomi i morada mi N purgunta-l E fla-m Boa noite. N sta meio tímido. Primeiramente N kre agradeci Deus na céu. Agradeci tudu algen ki diretu ou indiretamenti ta kontribui pa nha trabadju. Nha manager la sin da un salva di palma pa el, é nos nha boss. N kre manda un abrasu la pa Picos, la pa fora, la pa nha zona, pa nha mai ku nha pai ki N sabe ma so so ta odja-m. I du restu, N kaba pa perde dos amigu simana ki pasa, ki é pesoas tanbe ki senpri akunpanha. I divulga nha trabadju. Kel é pa nhos Patrick Seriano. Nu sta juntu. Sigunda, sigunda, roda bedju mo ki mi rotunda. Tudu festa bankadu na vip, mesa xeiu ku mini so xiki.